Apasoronde tabwera ndi nkhani yachisoni makamaka ku Machinga kumenekoko taluzatu munthu wina amene akuti ndi msing'anga ndi njoka imene amagwiritsa ntchito yamubandula njoka yake yomwe ndithudi mpakana kutisiya. Kumakambabe kunoti muti munthuyo ndani zinakhala motani kuti njoka ikamutembenukire mesa ngati amayigwiritsa ntchito inali yake zachitika kuti Machinga wake nde tifotokoze bwinobwino kunena kuti kumene kutunde ndi ku Machinga makamaka mudera lina lomwe limatchedwa kuti Mbanira. Kumene kuku kunali bambo wa zaka 46 yemwe dzina lake ndi Steve Moyenda. Kulingalira akuti iyeyu basi anaganiza zoti akhale sing'anga, anali sing'anga basi kumapanga zitsamba, matsenga basi zoncho ndithu zachikudazi kumapanga zimenezo. Basi sizimamukwanira iyeyu kulingalira zonena kuti yayi ofunikanso ndi kuti ndipeze njoka osati njoka atunde kuti yokhwima yokawa ija iyayi tukamba za njoka think natural ija ya natural basi tukapeza njoka imeneyo ndikuyipanga temu kaya kuyipanga zoti kanayipangira mankhwala kuti basi izitha kumakhala naye osampanga zipongo zina zilichonse basi mayipanga control. Kufikirano ndekuti leroli pamene kunapezeka zonena kuti analinso ndi nzakenso msing'anganso ngatuyo. Hayi weso umapanga zazitsamba inenso nzomweso mese ndikuonetse njoka yanga kodi basi Steve Moyenda ujotulutsa njoka iwena njoka ndiyanga okay kenako apezeka zonena kusewera njoka ijatu basi mbanduleni chani kumbandula amwene dzanja lakumanzere pachala chita penepo basi njoka itu yandilumata amwene kumamuza nzake uja zili choncho tabweretsa ndiupake mankhwala uja ndikutenga mankhwala akati kumampaka nzake uja chani pajeti penepo koma kuona kunoti sizusintha asiyapa pamene zovekera tisachite tithamange ino tipite nayo ku chipatala kuyang'ana chipatala chapafupi chimene chili pamenepo ndi chipatala china chomwe chimatchedwa kuti Ntolowa Ntolowa ku chipatala chimenecho basi ukafika umene kujati tiyambe kumthandiza munthu uyu ndi kuti poison venom uja wapanga spread pena paliponse amwene tili madokotala aliyense kupanga choncho kuti aziyamba kumthandiza munthu ujatu basi ndikupezeka zonotota watisiya pomwepo ndithu asanayambenso kulandira thandizo ngatilo meaning kunena kuti poison uja anali ndi kuti atathamanga atafalikira pena paliponse mmadziwa njoka zija zimakhala ndi mavenom ena ake onena kuti kupanda kusamala basi mukachedwa nazo nkhani zake ziti zimenezo. Mzimu wawo ukause mu mtendere osatha. Mzimu wawo ukause mu mtendere osatha. Ndi nkhani zonena kuti ndi zachisoni chifukwa chonena kuti ndikuti tikamba za achibale ake amene a Steve Moyenda ngatani ndi mkazi ngatani ndi ana anthu amene amadziwa ma friends amakhala ndi kuti akamva nkhani ngati iyi sangaive ngati moseketsa pamene ena obviously ena adziseka kuti iwo makhalira ndi njoka chinakupangisa kuti ukhale ndi njoka umasewera ndi njoka ndizani simmafuna kuzitama ndi zimenezi. Of course ena angafuna kupanga choncho komano we always want to sympathize ndiye kuti ndi anthu amene ataya munthu chifukwa apa pamakhala ndi kuti basi watayika ndithu basi kuluza kwakukulu kuonena kuti akubanjawo I don't know pali gap ina yake space ina yake yonena kuti pamene wachoka iyeyo sipangabwereso wina amene angazapange replace fajani iyeyo ndakuti anali ndi khalidwe lake lina lake lotino ndi unique anali ndi kuti ndi mmene kapena mmene amachezerana nawo mmene amakhalira nawo bwino unique kamathandizanso ntchito zosiyanasiyana kapena kuwapanga sapoti mwina akati ngapakambe kayani kuwapanga sapoti ndi zinthu ngati mwina kapena ma resources kachakudya chani kwathandizira enawo ma school fees ngati zinali zotheka choncho imakhabe zonoti it's a big loss aluza akatere. Anyways akause mu mtendere osatha we pray for you inuyo amene mwaluzano makamaka akubanja ndi ma friends nonse amene mmankonda kwambiri Steve Moyenda komanso mwina nzake yonso nanga sing'angayo ndi nzake ndi kuti obviously aneonoti pachinzake chabwino kufika pomaonetsana njoka choncho it's a big loss again pepani kwambiri we will pray for you kuti mulandire chitonthozo china chake chabaderadera kuchoka kwa Mulungu amene angakwanitse kupanga zimenezo. However tikufuna tiyankhulepo apa kunena kuti ifeyo anthu fere napatsidwa moyo mwayionera moyo uno tsopano anatipatsa ndi cholinga chonena kuti tikhale ndipo tisangalale pano timutumikirenso Mulungu mu zomwe tikuchita
tikhale moyo wosangalala pa dziko lino lapansi ndipo moyo ukhale wautali ndithu. Komano zochita zathu ifeyo ndi zimene zimapangitsa zonena kuti moyo uwu ufupike. Zisankho zimene timasankha, zochita zathu, mayendedwe athu, zimenezo ndi zimene zimapangitsa zonena kuti moyo wathu ufupike. Ndiyeno sitingamanene zonena kuti Mulungu nso anapanga zonena adzawa ndi njoka izi ene abandule ndi akwenerano afe. Iyayi. Ndi choices amene timapanga ifeyo chifukwa chonena kuti njoka imeneyo Steve akanaganiza zonena kuti njoka iyi ineyo sinditenga njoka musinga wangawo ndizingopanga matsenga angawo kandi mankhwala angawo koma za njoka ayi. Sindingakatenge njoka yakutchire nanga ndingalumikizana nayo bwanji kuti mwina mwake izitha kumanditenga ngati neyo mwina mwake si chinthu choopsa china chake ndingalumikizana nayo. Zinthu ngati zimenezo mukutha kuona ndikuti anakatha kuyisiya njoka ija kaya ndikutchira komwe kosayitenga sinakafika poti kumbandula nkumpezeko zoti apangise jeni ndikuti mwina mapoison choncho mpaka munthu kupeze kuti siya choncho. Let us not joke with our life. Tisamapange majoke ndithu ndi moyo. Ifa zinthu zina zimazakha ngati kunena kuti iweyo unakhala pasi ndikunena kuti moyo wineyo mwenene basi kwa inetu kunakwana moyo ndi nakhalatu basi ndeo lero ntatafumukapo pa dziko pano palibe vuto ina lilonse ndikumangokhala the way I want to live it. It's not like that. Timene tizikhala ndi ma responsibility kumazikira ndithu zinthu zimadongosolo kaya ndi ma principles zimene tingayendesere moyowu tiyenda motani tipanga zotani ndi ziti zimene ndingapange ndi ziti zomwe sindingapange kodi izi ndikapangezi zotsatira zake ndi ziti nanga ndikapandopangezi zotsatira zake. Zinthu ngati zimenezo zoti mayenera tizizipanga consider ngati anthu pamenepo ndi pamene tikuyenera tizisiyanirana. Ifeyo ndi nyama, even nyama zakutchire magayizi zimaopa kunena kuti icho nchoopsa sindingakhale nazo. Chifukwa ichocho sichikugwera mu family ya ineyo wayiona mu class ya ineyo ya zinthu ngati ya ineyo ngatino kapena tikati ngati chinyama. Mwachisanzo muzaona zonena kuti agwape samakhala pasi ndikumayandikana ndi mikango iyayi nkumasewera ndi mikango no, because zimene zonoti mkango ili mu family yawo. Mikango ima predator awo ma carnivores amene amadya nyama amapanga survive pa nyama sizingakhale nkumachizirana ndekuti pamene popo gwapeyo ndekuti pamene popo basi akungofuna zoti basi ndekuti moyo wake afunga kusewera nawo. Imaona ayina gwape amazozo kuti feyo tikuyenera tizikhalanso ndekuti ndagwape anzathu something like that. Belong to your family umabwerera ku family yako pamene ndekuti anthu abwinobwino akulingalira zonena kuti ifeyo ndi anthu koma tizipanganso society ndi njoka zizitiyandikira tizizisunga nyumba. Pali zifukwa zimene njokazo zinapangidwa kuti zizikasungidwa kuzikhala kutchire osati zizikhala ndekuti nyumba. Simungaziwete zimenezo. It's not possible. Even magayizi amene amasunga zimapython zina zake ne ayiwanda of course kumapanga ngati akuti basi zokopa alendo basi kusunga zimapython zing'ona kuzisunga ndekuti mmachani very very dangerous. Zimene zikapanga zikuti ziluze control zimene zingathe kupha and makesi zake amakhangati amene wawo. Ndeti mafunsa kunena kuti mene mmasunga zimenezi mene makatenga zimenezi muri moyo wanu womaukonda kapena inuyo munaona kuti moyo ubasi mulibe nawo ntchito. Anyways, awatu apita akati ife tikuyenera tiphunzireponso one or two things. Tisasewere ndi moyo wathu. Ena amapita basi ndikumakakwera njinga ya moto anjinga ya moto ndi umathamanga akabaza wa njinga za moto kutamanga kuti umene muthamangira nsewu umene ulili mukapuluze pamenepo ndekuti mutembenuzira kangati kolo mungachoke motana apapo mungapange survive. Simungaende bwinobwino yayi. Ena magali moto kumene simungaende bwinobwino. Zimenezo ndi mumapezeka zono kuti moyo udzanu mwazidulira nokha nanga sinde kuti simukufuna pandeti mene ndisainire kuti simukufuna moyo uwu. Kumaona zoti zindi zotikhoza kuwononga moyo wangawo ndi basi nkumapanga zimenezo. Iyayi tiyeni titeteze moyo wathu tizitetezere tokha palibenso wina amene angatitetezere moyo uwu. Mulungu anatipatsa ngati mphatso ndi ngati mphatsoyo simukuyifuna pangani mene mufuna koma ngati mukufuna mphatsoyo ikhale ndithu yoti ibayalidi zipatso zinzake idzioneka ndithu kuti yabweretsa kusintha pa dziko lino lapansi pamene mphatso imeneyo ikutengedwa ndi mwini wake. Zikaye zonena kuti ndekuti ife tausamala moyo. Idzachita kufika nthawi yonena kuti iwe nthawi yakono yakwana kuti ndiutengepo pa dzikopa. Usati munthu usunafikepo noti chani nthawi yako sinakwane koma ndekuti ukazi wekhano basi ukazipangise zona kuti moyo upite basi. Pepani kwambiri mzimu wawo kausiya mtendere osatha.
akuti.